jahama renungan harian di Hita Sadarion hari Selasa tanggal 10 November 2020. Efesus 4 ayat 22. Alai gabe nabasar mahamu samahamu akka parasiroha masih sesaan dosa mahamu songon panesani debata di dosa muna di bagasan Kristus. Masih sesaan dosa mahamu. Dang adong sian tonga-tonga ni jolmai naso marlauk dosa. Dosa mabahin jolma mangulu di bagasan roha hahulumon. Ima roha naholang sian debata. Efesus 4 ayat 10 lalu. Dipatudos do jolma pardosai songon sada bangso namardalan di bagasan hahulumon. Alai manok tong do asini rohani debata maradut ponjolma na di hahulumoni. Ido ubahin di baga-bagahon ibana marhite panurirang Jesaya madok. Bangso na mardalani di bagasan hahulumon marnida sada panodang na bulun. Bisar do sada panodang di akka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Jesaya sia ayat sada. Atong taidama. Debata sadiri do na parjolo sahali patupahon haluaoni. Alai diigil ibana sian jolmai hauduhon laho majakkon panodangi. Ai hala naung marnidasa ido na diigil ikon marhai baruon songon nanidok ni apostel Paulus. Jala sulukko kamu majolma nai baru natinopa sumantu debata. Di bagasan hati goran dohot hapolinon na marhasitongan. Efesus 4 ayat 24. Atong ia ayat sadarion ima sada sian parbue ni ngolu ni jolma naung sumolukon ngolu nai baru natinopa sumantu debata. Molo didok sumantu debata totu sukunotama songo dia mahuroha debata. Ia debata ima narade manesa dosa ni jolma. Mulai sian padan narobi nunga dipatudu honde bata holong ni rohana marhite narade manesa dosa ni bangso Israel songon natinariasson ni panurirang Jesaya. Hata apulapul madok hamutu rohani isi ni Jerusalem jala jauhon hamu matunasida nunga marujung parukilonna ay nunga salese dosanai. Ay nunga dijalo sian tangan ni Jehovah silopit dua sikat ni saluhut dosana. Jesaya 40 ayat 2. Lausongonido nang panidangion ni par pesalmeni madok. Dang dibahe tu hita hobar tu akka dosata. Jaladang dibaloso tu hita hobar tu akka hajahatota. Psalmen 110 ayat 10. Molo songoni madebata sian nasa holong ni rohana rade manesa dosa ni jolma da songoni manian nang akana porseai rade masih sesaan dosa. Nunga jumolo dilehon debata sada tiruan di hita taringot tu na manesa dosa. Totu halak narade manesa dosa ni donganna mangulu maibana di bagasan habasaron penuh dengan keramahan jala parasiroha. Molo mardosa dongatai tu hita taingok ma hita pe pardosa do tu debata. Molo di sesa debata ma dosata totu hita pe radema masih sesaan dosa ni dongan na mardosa tu hita. Domutusi taingot matangiang na pinudahon ni Tuhata Yesus namadok. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Matius 6 ayat 12. Marhite tangiang na pinudahon nai, toktong diodolhon hinarikot ni na masih sesaan dosa. Amin. Marede mahita muse sian nomor 20 onom.
Sonima berita nauli di hita sadarion nama bohali partondiota mandalani ari-ari ni nguluta sadarion nang diakari nama igut tuhatama mamasu-masu mangaramoti dohot mangalehon gugu di hita mangula sudi ulauta horas horas horas